Assalamu alaikum. Aijja Marcor 14 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Bangladecór toitta sorkaror buddí doiya Doktor Yunus odde UN Secretary General Antonio Guterres só aró adikari ókkol rifuzir kemor mazé aái saásita goijjé, ar rifuzir sáte miliyóre iftari goijjé. Sófor ibár mazé Doktor Yunuse Rohingya báca loi hotá hoiyé dé héçe Rohingya ókkolor motamotore zanibálla aiccé buli hoiyé. সেই কারণে কক্সবাজারের ভূমিকা বিরাট ভূমিকা। ইয়ান কেনগরি গরন যাইব, অনরার মনত কি আছে, ইয়ান জানিবার লাই। আর কথা কইবার লাই নয়, অনরাত্তুন জানিবার লাই আসি। এটা আর একটা লিস্টি দিয়ে, কারা কারা কথা কইবেন। এই লিস্টি ধরি ধরি একজন একজনে কন। এতে বহুত ধরনের মানুষ আছে, ব্যবসায়ী আছে, ছাত্র আছে, শিক্ষক আছে, উনির ব্যবসায়ী আছে, তারপরে এনজিওর প্রতিনিধি আছে, বহু রকম প্রতিষ্ঠান আছে। সে হনে হনে কইব, একজন একজন শুরু করি তারে। Mojlis híbar mazé Rohingya ókkole ki zanaiyé, hoódde hotá híyan aijjó kiliyar bábe zahér ói no aiyé. Kintu beciccá maincór motamot óilde Rohingya ókkol sef zon loiyóre nizor decót zai faron. E hotágan hár uggúa Rohingyar dilor mazé asé. Ehón Arkan raijjor mazé militeri ódde Mog loiyóre larái soler, becá-beci zaga ókkol Mog bagi ókkole dohól gorí felaiyé. Héçe bútore beciccá Rohingya ókkoló Mog bagir dohólor mazé fori giyé goi. Kintu decór bútore asé dé Rohingya hín Mog bagir zulumor zoriya dec sáriyoré Bangladecót aái zo forer. Becá-beci aiccé dé asé, endilla aibálla yó toiyari lodde asé. Ehón Busidong, Mondu, Rasidong, Kyokto, Fattorkilla elaka hínot asé dé Rohingya ókkol Mog bagir zulumor tole fottí din asé. Eén ottór mazé Rohingya ókkol sef zon loiyóre zodi se nizor decót zai no farer, héen hoilé ei Rohingya duk dorot lagatar tái zaibói goi buli buzói ókkole hoiyóre aiyé. Mojlis híbar mazé Rohingyar duk dorodore sothík bábe buzái zane dé héndilla manúic zai faijjé ki no fare híyanore sailé sóhi manúic mojlisot házir ói no fare dé héndilla hoda andacá asé. Mojlis ibár mazé Rohingya ókkolor dabi dehá giyé dé híyan óilde ijjotor sáte, hefazotor sáte nizor decót zai faron, nizor otónor mazé zai fare dé hotá yían. Kintu sef zon loiyóre nizor decót zai fare hoódde héndilla benar ókkol hom dehá giyé. Rohingya ókkole Rohingyar duk dorodore sothík bábe buzái no faredde yían ek hotá beci komzuri. Ar sothík manúic mojlisor mazé házir ói no faredde yían ek hotá beci afsusor hotá buli saásita goredde héndilla buzói manúic ókkole hoór. Ebaror sófor ibá Rohingyalla buli beci guruttofurno. Rohingyar motamot mutabek duniyaiye ham gorí zaibo. E hotágan Doktor Yunuse yó nize baze zobanottú zahér goijjé dé híyan dehá giyé. UN Secretary General Antonio Guterres hoóde híba Rohingyar Cultural Center hoóde Rohingya rosomor góror mazé zaiyóre saásita goijjé dé híyan zana giyé. E Rohingyar Cultural Centeror mazé saásita goijjé dé héçe Rohingya ókkole al sas gorí háito dé héndilla saman ókkol ar Rohingya ókkol kibáfe fucák ókkol findito, kibáfe solafira gorito, íin ókkol Rohingya Cultural Centeror mazé asé. Ar Mongdu, Busidong, Rasidong elakar mazé Rohingyar historical sis ókkolore deháiye ar buzái diyé. Yar baade Secretary Generale Rohingya ókkol nizor otónor mazé wafes firi zai faribálla, sefti ódde security loi zai faribálla, ar Rohingya ókkolore duniyaiye saport gorí faribálla hotá ókkol hoiyé. E Cultural Centeror mazé dol óiye dé héçe bútore Rohingya zone nizor iccáre zahér goijjé dé héçe, nizor otónor mazé wafes zai faribálla ódde hé zonor mazé international ókkolor modot loiyóre, attúti hefazot loiyóre nizor otónot zai fare dé héndilla surot banai dibálla híbaye dabi zanai dé híyan dehá giyé. RRB sóiyoddá fúniyaré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.